Redot o seyo lega je, je sob somoi rini jan jittut degong. Te sini bekkani bangi hobar noi, hitte bile bangi hobar noi. Karon ikke pondit bej oyon. Aro olode hi nedo jug. Ei nedo jugko einei eto manje punyo guribar sujug peyon, eto manje pap guribar sujug peyon. Oi noi no sadon, andaj guri somalochona. Tai odinyeyo bibinno gondogolot more ekjone hotte, ekko photo padei dong hoide iye. Hi joti ekkena sini motte mui do no sang. Bohut din ol hongor mui mobile no hulongotte, te hullo. Huline huli pelung. Ei Bono Biharo gengoro jagulu hotte nedodon te prochon gorette. Tini ekka hoda olo ni. Bono bhante judi orohot ole, te judi bondo no oi, te gengan garade te hitte no delo? Suddo osuddo. Ikke bhikkhu songho ekkun sej, siloban bhikkhun bekkun sej olakke. Bono bhante judi orohot oi, te hoi puro ar orohot? More ekkena hobor pele jani hotte nedede. Te se ekka hoda olo ni? Siye baro jatun manuj to. Tahole ei nedo jukko judi no jedo, idu ja oi, gudo gudi thela theli, te baro jatun sunilun ni, ta dudo dibbo hon ni. Ei nedo jukko loi benne be, Bono bhante orohot tane bicchoi no gore. Ikke jeune hojje herengal sorgo bidoro loi agon ekkena. Bul bujabujir karone. Ikke siuno pokko oine te Bono bhantere ninde gore. Ei, eto judo iye ikke manjor pap gotte. Ejo judo iye manjor ikke bobo songsaro hoda hoibatte. Ei, senotte olode ikkine bujona dorkar nei, janana dorkar nei, sunona dorkar nei. Bekkani sunile, janile, hobor pela, jodatta bujile, tahole hi bagi age? Tomar bana upolobdhi gorana bagi age. Upolobdhi jotokkon gori no paro, sedokkon porjonto hosto age tomar. Jodatta hosto age. Te se karone ecche 4 tarik, 12 mas, 25 Ingreji. Tumi mile morot poro hodaloi muottun sunnya hoye, hanedi sunnya hodaloi. Sogedi dekkiya television-or paper potrike hodaloi. Nana prohar mobile-ot ar deinei suninei tumi monanore olo jolo jol jaguluk tumi no guribe. Karon hoi dile harottun he salak hom noi, harottun he gyani hom noi, harottun he hobor peye hom noi bottoman dinot. Kaje ek dage guneinei te hobor pai bilinei prochar gore. Ek dage manjottun suninei te hobor pai bilinei te prochar gore. Ek dage online-ottun seinei je te hobor pai bilinei te prochar gore. Te kaje iyeni olode somosto poran bola dongso obar, durlob manob jibon dongso obar karon. Te jara nahi deinei suninei, manjottun suninei, hode deinei, nana hobor peinei be, hanedi suninei suni, je hoda hobo, ta iyan 16 bhagor 15.5 bhag no oi pare, adha bhag thik oi pare. Hono hono hetre kormo onujayi jeni manje hodon, oddek oi pare, oddek no oi pare. Hono hono obosta buji 16 bhagor 14 bhag oi pare, di bhag no oi pare. Jara nahi hono hoda prochar no ode, mobile-ot, television-ot, manjottun prochar no ode. Ekkan olode jonmo hoite bottoman jedok bojor oi, tar obiggota. Ek. Ditiyo olode sotto dhormo achoron gurinei guri, jar ontordristigen pudi udibo. Sari ajjo sotto ottogan te dole dale bujibo. Sil otto, somadhi otto, progga otto. Buji Tripitok sastrot jebhabe age, sebhabe hobor no pai. Karon 84,000 dhormo skondhor moddhe hi hi age, sini hobor no pai. Ba hoi no jane. Tahole hubon hi? Hintu te hoi pare mul pitogo hoda, ontoror moddhe je budibani thoi paribo, ei tara jeni hobar, seni hamakkai ghotona ghodi ja poribo. Ar gom hole gom jeni dene hobar, upolobdhi gurinei guri, kormo tottore mileinei, bortomane poribessan seinei se, ar manje hi kormo gotton, seni loi jora dinei di, jara hobar, 16 bhagor 16 bhag punno no oleyo, 10 bhag hamakkai punno oi. Sei karone iyot nana puruar hoda tumi soron rageyo. Ei jogodor moddhe pondit ona dorkar nei. Ei manjo mujongot, manjo mujong murkho onao dorkar nei. Manjo soman soman onayo dorkar nei. Otit hoite bortoman jara nahi jonomot salak oyon, bor bor khomota giri oyon, ar jara jara bor bor dhonor malik oyon, lokko koti manjor sroddha patro oyon, tara ikkoyo hi jibito agon, tarar obosta hi oye dega jai. Kaje bek obhiggota ani loi senne se. Ta mui corona virus, bhumikompo, silabristi, nana prokar deba para, hono hoda no ode, 19 Ingreji mui hi hoi do, January 1 tarik. Proti December-or 10 tarik hoite mui, 10ta hoite January 2 ghonta porjonto, orthat December-or ei sej ar January somibo ret 12ta ebela obola mui hakkor reni sang. Ei reni seinei se mui 19 Ingreji jeni dekkong, ek kodai 18 Ingreji sej, 19 Ingreji poille. Ei January mas benne jen hoi dong, tumi se doge mile ne no mile tumi se bade. Amar ikke onyo onyo thogana dorkar noi. 20 Ingrejibot je manuj dor sristi obo, siyan hodar hoda 70 bhag. 21 Ingrejibot 80 bhag. 22 Ingrejibot 85 hoite 87 bhag. 23 Ingrejibot 90 hoite 95 bhag. 24 Ingrejibot 95 hoite 99 bhag. Ar 26 Ingrejibot 110 bhag porjonto pittimi bugut agun jolle jolok no jolle nei, bhumihombo ole ok nole nei, manobor monot 110 bhag porjonto nirapottahinota nijore nije tara bhog guri pebak. Iyen baniye hoda noi, dole dale se sai, mui siyanore hoi duong, ei je tumi monot rago. Ei je bhumikompot jiyen nahi hodong, jotheshto pondit agagora bojoman bujon, aro ek dagi uju sorol agagora no bujon. Atto jonottun mui aidegan seyong, hi gora jai ei bhumikompogan. Mui idu poramorso sang, hi obo? Te bekkune honne, mui hotte iyan manobor ham noi. Aro ekdige olode manobor ham. Te jeni nahi machine-ot degodon, se machine-ot degodonne seni bohu prohare machine-anot jeni udiye tara machine-ani banan, machine bicchesi. Te machine-or hoda 1900 hodo 2001 salot sombhoboto. Ei je nedo hoda, bibhinno television-o hoda, hoyekko groho egottor oinei oi pittimi dhongso obo, sedinne sukkorbar. Onek koti koti manje hana heyon, sekkana. Mui elung Dolusuri, gajor tole, sigon sagon ghor elo. Islamuddin, Hari, onek Bangal mo asroy loyon do. Belle jeyon, jeinei je, Birisubbare belle bhante hi obo? Ei grohogun dukka hi oinei pittimi dhongso oi jabogoi, kiyamot ebo. Mui hotte tara pagol biline tumiyo yo pagol. No obo do hongor seni. Tara seni hongor, sokkunot tara bes kom oye tara sen dekkon. Siyeni noi. Jara sanjori manobore ei dorbut pudei dibe ar, suge santiye bosobas gotte manujunore atonko sristi gori dibe ar, tara norogot jan. Iyeni 100 bhagor 100 bhag noi. Siyen hoi dilo. Ta hoi dinedi, te tara attiyo sojone purua, sagol, onek habi heyon, ortat ai. Te seune tara habi nuan se Bangalune. Nohoine tara benne boitte jiyon noi. Din no royon do. Hissu no olo se dinne. Te hongotte senotte iyen ilo iyet eto iye hoi holla tumi no goccho. Te iyeno mui asto jone mollo poramorso gorine hi obo? Pijor goron, mo hotte ikke pondit bej oyon. Tui hi obe? Ede hobo ekkan, ar jone hobo ekkan, aro jone hobo diyan, aro jone hobo attogan. Haro hodaloi mil nei, manuchun jagulbo. Hone hundi jeba, iye manuchun manosik dondo, hoirani, nirapottahinota. Ecche je Changma ba bibinno jador rajyo nei, tara rajar obabe, rajattun sohojogita no panor karone tara poju pokkittun bej hosto padon. Ar jatto rajyo age ei Bangladeshor moddhe, Musolmanunottun rajyo age, tara Changmagunottun bej duk padon. Mok Tibirettun bej duk padon tara. Tahole ei deshot kiyoi santi loi no agon. Kaje no agon jekke mui ajolan jiyen degong, unes Ingreji soron goro, jiyen hoyo, mui siyen ikke hoi no di. Te hi gora jai? Manobor pobitrota, kormophol bicche, nijor pobitrota, sot dhormo bujona, ontordristi gyan, beboharik gyan. Ontordristi gyane harore hoti no gore, nijore ba porore, beboharik gyane nijore hoti gore, oporjonore hoti gore. Jar nahi ontordristi gyan utpotti obo, tai kintu nijore hoti no goribo, beboharik gyan loi, beboharik gyano tattun hur hur tebo, porore hoti no goribo. Kaje, henjan bujo, joga sadu. Ei jabot deba porak hoite agajor upodrob prai tumi hobor po. Hi hole juru oi. Ekkale goto bojor transformer oye borbad jiye current-o. Agajottun jogor pari no pari transformer borbad jiye. Nitto gurum garam. Omolendu dai gorot gelo, hi ongo? Omolendu holo, nahi Omolendu gorot jiyedi? Gorot obode. Gorot jeinei je Omolendu hotte bhante hi obo? Ek hoja je jogor pare. Mui hollunge obo ai. Ase hoito bujitte ni, tera goitte ni Omolendu. Ekkore ju. Tahole, iyot tokke manje hobak more, e somosto iyeni. Joga sadon na. Atter do age, Buddho sastrot do atter age. Atter ki moitri ostro, khoma ostro, ar poran borare doye gora ostro. Bor bor jogonyo jogonyo. Sore no bacche manabe, sore no bacche gondo hul. Senot Buddho somoda de. Tar sastrot age. Tahole tar sason age. Tar sason de eto durbol kiya? Manuj, tei nei, Buddho sasonot ki mukto purush sonyo oiyo? Sonyo no. Margo labi sonyo oiyo? Sonyo no. Sil somadhi progga odhikari sonyo oiyo? Sonyo no. Ta eto durbolota kiya? Tai se atto jone hoine, honne bhante, eto je proman peinne pe, sei honde, je hoide tor ugure, Bonobhanter ugure, Bonobhante jeda thagode il noi tare goba soba gurinei. Muri jeineo tare goba soba gotton. Te je Bonobhantere no dege, thebej gobe. Je tore no dege, toi idu no eje, manjottun sunine thebej gobe. Bhante se eta. Ei atto jone siyen hoiyo. Muiyo sijjo mondolire hoiyo, hi gora jai iyen? Iyen do besi bepar noi. Te iyen olode debogonor bepar. Jokkogunore judu huji goille, khoma moitrir darai, iyen jokkogune rokka goro, hono osubide nei. Te thok hongor, se demme. Tobe iyen hoi dilo, ekkan hoda hoi di, joto puruar pondit ago, iyeni hodon, jiddur hodon siddur oddego no obo. Iyen monot rageye, oddek no obo. Sen jiyen obar age, siyeno rokka guriye pittimi bugut agon. Hintu ikkine tara se agon. Manuchunor bej kormo poripokko gotton, kormo poripokko judi ole, hobor pele sen gorana niyom noi. Ekku poripokko oye kina kormo. Ei senotte se agonde sigun. Ar nole daitto palle ekku. Bujile hodagan? Te senotte olode iyen tomare jen hoi dilung, ar eto hoda hoine lab nei. Te se karone olode ikke tumi ei bibinno jonor bibinno mon manosik, Guru Kalyan Mitro, Guru Bhante, ekkale jekke mui bhikkhu olung, jaro bidire somilung, jaro bidire utsaho de bhante, jaro bidire iri no de, tar ekkan buddhi gurinei pele ecchong, jaro bidire. Te mui ene aro jottun Buddho dhormo hijeni, talloi hiju, ortat kusol binimoy, hiju alap salap guribatte, Buddho dorson dhormo lab, seni hi anye hanyean, hakkon taidu hujir hoda hohi guribatte gelu. Jene je juro juri 94 ingreji. Jene bhante loi 45 minidor haja haji hoda hoine. Bhante hodat guri holode, tore do bekkani bujilung, hoi pailung, ei dol humor, Rangasitti hoite elak, Bisudananda, Sudatta, Birikkhojit elak, sigun habor pele jiyonnoi, Bisudananda age. Ar Sunanda Bhante elo, te hintu suot no elo sekke, ikke te muri jiyegoi. Onek mile morode sunir olak. Thanar pore, te bhante hotte, more holode, tore bekkani bujilung, jiyen siye siyan, sombhoboto bangi no holunge siyan. Sombhoboto bhante holo. Te mui madabo niurilung. Niurinei te bhante holode, suge thede sai nahi duge thede sai. Ma, iyen do bojoman hoda. 45 minidor haja haji, talo hoda holonge, ekkano dugo hoda no holo. Ekkano jala jontrona, manosik jala jontronar hoda no holo. Hi hem hudu je, hene poran baje, ei hodani sobai no holo. Bekkani suk santi, nirapotta priyo hoda holo. Debo priyo, Brahma priyo, gyano priyo, progga priyor hoda holo. Teyo onumodon gorillo. Abile sugede me dugede mar. Iyen do babiyor bisoy. Te pujot gurinei monot baja dilogi, o accha. Bhante hoyede, ontordristi gyane hoye, iyen te beboharik gyane no hoi. Te bhantere hulunge, bhante, tor ashirbade bojoman sojjo guri agong. Ei bagi jibonano mui sojjo guri thedung sang, suge thedung sang. Suge thedung sang holo, bhante holode, sadhu holo, hoide suge thak hoide. Ikke to hiyan hoide joga bujji age, tellelli age, manje do bichoi no goribe. Haje tui hobe sari ajjo sotto hoda, edra hoba dano hoda. Tui hobe moitri hoda, edra hoba hingje hingje hoda. Bisudananda dare dile, sekke hoide manuchun dibak obak. Ha hoda sotto, ha hoda mitti, tara buji no paribe. Sekke dondo sristi obo. Ekkena sullari page jong tara bidire lokki guri thakko ja. Ei tarotto olode suge thebe na duge thebe. Lugaloye idu thele dukko, haron gondogol baje, more no saikko, lugaloye idu amine duk pangotte hijak katte katte hoide nuroli porjonto hoide hoda hona bondo oi jai. Kaje aro hoyekko bojor jaro bidire thakko jai. Ei jaro bidire mor aja elo, kompokke 80 bojor boyos porjonto jaro bidire the, 80 bojor boyos porjonto, hintu dukker bisoy, ei opobitro bhikkhu tara chitto durbol nai, mui opobitro no hongor, tara opobitrota porgaj gocchon, ei tarare suddho sangho guribatte more dakkon. Ei dagini sittun dhori behaidet gurinei lugaloye idu agon. Siyen do agediyo hoido. Mui osuddho no hong tarare. Mui proman no pele hoda no hong. Te tahole honna boddo si bhikkhu. Buddho Sri bhikkhu. Suro Jagat bhikkhu. Boisitto bhante elo kina thik monot nei. Sumon bhikkhu. Gyanopriyo bhikkhu. Ei somosto bhikkhugun tara oporad gocchon bilinei moidu poribaj gocchon, poribaj loi ecchon. Ei poribaj loinei tarare, a tara more dekkuon, suddho bhikkhu lage, mui do suddho agong mui no hongor, mui sugi agong mui, mui suddho agong mui sen no hong, mui sugi agong. Tahole Ei tara idu ene ei Biru Bhante sijjobo uyo, dokkin side-ot uyo, Rotnoji. Balu, balu, one balu, jiyo goro nadi loye go. Ei tare jokka oi hoine tare thik gotte gotte, ene ene ajjo poditta. Ei bihajit gurinei agonge uju guri odo bele. Te senotte olode tomare hong, ei hoda bhante hodagan je monot udi, umille mobile-anot tumi jur gojjo, bhante hoda nije net-ot don, pijor gojjo, tumi jur na peyo. Bhante hotte, te ekkan hobo, te ekkan hobo, manchun bag obak. Ei hotte ikkini mui hongor ekkan, Usula hor ekkan, hotte Parbotto Bhikkhu Songhoi hodon ekkan, Sontu hor ekkan, Prosikti hor ekkan, BNP hor ekkan, Awami League hor ekkan, sen bekkani nedon nodon, sekke bhante hotte. Soda hocche hor ekkan. Hoide ha hoda dhoriben manuchun, manuchunottun judi gyan thedo, sari ajjo sitto gyan thedo, khoma moitri gyan thedo, haiyan gom, ajol haiyan nokol hoi pai dekko. Yai te jagul oye de hor bhante. Se karone olode ikkine, te mui hoda no hobar sa, nahi homole morong, hono thik thigina nei. Pittimi bugut major jemon hono sotru obab nei. Hono hono jone sagol era han, hono hono jone sugor era han, hono hono jone sagol era sugor era no han, bekkune jani paro. Hugigune hugur era priyo, ami hugur era hei no pari. Thik sanye gurinei agon, hintu majore no hai pare ekko hono jat nei. Manob ole majkan, posu ole majkan, tijjok praniye majkan, hege majkan. Pire hoite poran bola mui no degong, maj no ai para. Tahole ei moro ei pittimi bugut jorme jorme kolpa kolpantore ki pap goccho? Ei je papor phol ekkena bagi age, ei je papor pholor karone major jemon sotturor obab nei, moro jani sotturor obab nei. Te senotte sei sottur huttun ecchon? Honna banelo se sotrugun? Hi hali gore baneyon? Na darsonike baneyon? Noi. Obidya, trishna, byakkolor karone mui kormo mui sristi gocchong. Ei se karone kormo utpotti ode baddho oyon. Jemon ikkine tumi iyot punyo hamebatte eccho. Punyo hamebatte eccho, kiyo bebsa banijjo goribar mon manosik nei. Era hinibar mon manosik nei, aro hiyongot era no paide. Bekkun ecche de punyo hamebatte. Ikke onusthan sej onar pore judi jogoi tumi, hiyongo getto oboladi je songora era dego, bekkun songora era hiniye nigilibi. Karon dekkiyo toma se era hiniye nigilibi. Hiya, sotta sotta judi 50 tiya, 60 tiya gangi je bejiye dan, ije hiniye bekkun nigilibi. Ei thik sanye gurinei kormo ijebe olode sotru mitro olode nigilon. Sette haro jonore kiyoi ajol ayu punyo jar purebo, tare keu rokka guri no pare. Ei iyot se tangmo, mui ecche redot o seyo, lega je, je sottomoi rini jang jittu degong. Te sini bekkani bangi hobar noi, hitte bile bangi hobar noi. Karon ikke pondit bej oyon. Aro olode hi nedo jug. Ei nedo jukko einei eto manje punyo guribar sujug peyon, eto manje pap guribar sujug peyon. Oi noi no sadon, andajjore somalosona. Te odinneyo bibinno gondogolot more ekjone hotte, ekko photo padey dong hoide iye. Hi joti ekkena sini motte mui do no san. Bohut din ol hongor mui mobile no hulongotte, te hullo. Huline huli pelung. Ei Bono Biharo gengorot jagulu hotte nedottun te prosonno gorette. Jinikka hoda olo ni. Bono Bhante judi orohot ole, te judi bondo no oi, te gengan garate te hitte no delo, suddo suddo. Ikke bhikkhu songho ekkun sej, siloban bhikkhu bekkun sej olakke. Bono Bhante judi orohot oi, te hoi puro ar orohot. More ekkena hobor pele jani hotte nede. Te se ekka hoda olo ni, siye baro dattun manuj. Tahole ei nedo jukko judi no jedo, idu ja oi, gudo gudi thela theli, te baro dattun sunilun ni, ta dudo dibbo holon ni, ei nedo jukko loi benne be, Bono Bhante orohot ane bichoi no gore. Ikke jeune hojje rengal solgo bidoro loi agon ekkena. Bul bujabujir karone. Ikke siuno pokko oine te Bono Bhantere ninde gore. Ei, eto judo iye ikke manjor pap gotte. Ejo judo iye manjor ikke bobo songsaro hoda bo hoibatte. Ei, senotte olode ekkene bujona dorkar nei, janana dorkar nei, sunona dorkar nei. Bekkani sunile, janile, hobor pela, jodatta bujile, tahole hi bagi age? Tomar bana upolobdhi gorana bagi age. Upolobdhi jodokkon gori no paro, Sedokkon porjonto hosto age tomar. Jotheshto hosto age. Te se karone